on the beat. Ndikafika kumazipepesa ndebazipyati haibo baba ndi mukazi ngati iya isono ndendisakazinge ndokhala pa nyumba pano mbuyanga baba simukhala pa nyumba panga baba nyumba zosizanga ndendizifinyika baba simulanda akazi ainake pano iya inangazikamaina ndendizizimana pena pake muzikhala kusiriya sinthu chomwe mwakhalira pafupi pa muli ndi plani baba pachani nokha pano mutilanda wakazi iya inu mene muli mukakhala ndi mkazi msanditokoneza apa oti nditengeke tomato apa muzindonenako galu M-Rap on the beat. ukhala pamene paja munakhala mauzimu mmene mukundiwerenga kuti ndemwandisira kaka zona inoto pena pake kedwene ndoyipa tu koma baba ino pepe simpanga bwino baba basi munga kuti muje nawo bwana sona phiko lipena pakeso pena pake iya baba mwanyakalesa mbiri mbuyaje ala woteki ndise wewe mwapepani baba ndiwaza mine mwaja mujatika welengana na miezi muli mwezi umwe ala koteki ino ndikazingine pamene paje ndimuzona hapo mene joke ndokisa baba ndapa jogera kwako zangu nomgandi bele joni baba lepani aya mulali nduli 14 mene muje miezi 14 sili kupeleka yale makweli ndimopana kesantima ndipo lonali wanu osa ndika kuti muje na baba lepani iya ipena pako ndiye ndikatali baba oh ndindi pende bani wanu ukuzangu kumene tatu